Mi pluma se clavó en el papel como un cuchillo en la carne de un toro en la plaza de las ventas. Pero aquí, en Barcelona, no había aplausos ni sangre gloriosa, solo el silencio de un secreto que me devoraba vivo. Te quiero, Luis. Me había dicho Eduardo esa mañana en el café de la Rambla. Sus labios rozando los míos por última vez. Y yo, con el anillo de mi matrimonio falso quemándome el dedo. Solo pude asentir mientras el mundo se me caía a los pies. ¿Cómo explicas que el amor de tu vida te deje por el hombre con quien compartes la cama cada noche? Sin saber que esa cama es una jaula forjada por familias que venden almas como si fueran fincas en la Costa Brava. Pensé que el matrimonio era un pacto de supervivencia. No una sentencia de muerte lenta. Mi familia, con sus raíces en las colinas secas de Andalucía. Me había casado con Javier a los 22. Un arreglo lógico en un mundo donde los escándalos de la posguerra aún susurraban en las tabernas, mejor un marido que un escándalo. Javier, con su sonrisa de banquero catalán y sus trajes a medida de la diagonal. Era el hijo perfecto de una familia de industriales textiles. Yo, Luis, el chico de pueblo que había llegado a Barcelona con una maleta y un sueño de arquitectura. Era el peón en ese tablero. Serás uno de nosotros, me dijo mi padre el día de la boda. Mientras el cava fluía como veneno dulce en el salón del Hotel Majestic. Pero en mi interior, el fuego por los hombres ardía desde que tenía 16. Cuando besé a un pastor en las afueras de Sevilla y supe que Dios, si existía, me había maldecido con un deseo que no cabía en las misas dominicales. Javier nunca lo supo. O fingió no saberlo. Nuestras noches eran un ritual mecánico, luces bajas en nuestro ático de Eixample. Su mano en mi hombro como un gesto de cortesía. Y yo cerrando los ojos imaginando rostros que no eran el suyo. Él tenía sus amantes. Mujeres discretas de la alta sociedad que llegaban y se iban como las olas del Mediterráneo. Pero nunca me lo echó en cara. Somos civilizados, Luis, me decía con esa voz ronca de fumador de puros, mientras firmaba cheques en su estudio. Yo asentía, tragándome el asco. Porque en esta ciudad de fachadas modernistas y secretos victorianos, la decencia era la máscara que todos llevábamos. Barcelona, con sus calles empedradas que olían a pan recién horneado y a orina en los callejones del Raval, me había enseñado a caminar erguido, a sonreír en las cenas de la burguesía. Pero por dentro me pudría como una manzana olvidada en el mercado de la Boqueria. El primer corte llegó sutil, como el pinchazo de una espina en un rosal de Montjuic. Javier empezó a escribir en un cuaderno negro que guardaba en el cajón de su escritorio. Páginas que hojeaba a medianoche con una intensidad que me helaba la sangre. ¿Es poesía?, me dijo una vez, cuando lo pillé con el bolígrafo en la mano. Pero sus ojos evitaban los míos. Como si el papel contuviera un veneno que no quería contagiarme. Yo fingía indiferencia, sirviéndome un vermú en la cocina mientras el mar se oía lejano desde nuestra terraza. Pero las noches en que él salía a una reunión de negocios en el puerto, yo me escabullía al barrio chino, donde los bares gays clandestinos latían como venas ocultas bajo la piel de la ciudad. Allí conocí a Eduardo, con su pelo revuelto como las olas de la Barceloneta y una risa que cortaba el humo de los cigarrillos como un faro en la niebla. Eduardo era todo lo que Javier no, crudo, vivo. Un pintor de 35 años que garabateaba murales en las paredes abandonadas del Poblenou, con las manos manchadas de óleo y el alma expuesta como un lienzo rasgado. Nos encontramos en el Paraíso Perdido, un tugurio donde la música flamenca se mezclaba con boleros cubanos. Y su beso, en el baño estrecho que olía a desinfectante y deseo.
Fue el primer sorbo de agua en un desierto de 20 años. Eres como un gato callejero. Luis. Me susurró al oído. Sus dedos trazando mi espina dorsal bajo la camisa. Libre. Pero herido. Yo no le conté de mi matrimonio. No al principio, solo dejaba que sus brazos me envolvieran en la penumbra. Que su aliento me recordara que aún podía sentir. Que no era solo un holograma en la vida de Javier. Las semanas se convirtieron en un baile precario. De día. Yo era el arquitecto respetable en mi estudio de Gracia, diseñando extensiones para chalets en las afueras. Con Javier llamándome desde su oficina en el ensanche para recordarme la cena con sus socios. No llegues tarde. Amor. Decía. Y yo respondía con un claro. Cariño, que sonaba a vidrio roto. De noche. Escapaba a los brazos de Eduardo en su taller improvisado. Un sótano húmedo lleno de lienzos y botellas de vino de Priorat. Allí. Entre besos que sabían a sal y a turpentine. Le confesé mi secreto, el anillo. ¿La farsa? La familia que me había atado con hilos de vergüenza. Él no juzgó, solo me abrazó más fuerte. Susurrando, el amor no se impone. Luis. Se roba. Se vive. Se pierde. Y por un momento. Creí que podíamos huir. Dejar Barcelona y su red de mentiras. Instalarnos en algún pueblo de la Costa Dorada donde el sol borrara las cicatrices. Pero Javier notaba las grietas. Sus miradas se volvían interrogantes en la mesa del desayuno. Cuando yo llegaba con el olor de Eduardo en la piel. Disfrazado de colonia barata. Has cambiado. Luis. Me dijo una noche. Mientras cenábamos ensalada rusa y jamón ibérico en el comedor. Con las luces de la Sagrada Familia parpadeando a lo lejos como un sueño inacabible. ¿Es otra mujer? ¿O algo peor? Su voz era un filo envuelto en terciopelo. Y yo me atraganté con el vino. Tosiendo para ganar tiempo. Solo el trabajo. Mentí. Pero sus ojos. Esos ojos grises como el cielo de Levante. Me perforaron. Esa noche. Lo vi escribir con furia en su cuaderno. Las páginas crujiendo como huesos secos. No lo confronté, en cambio. Corría Eduardo. Enterrando mi cabeza en su pecho mientras él pintaba un retrato mío. Desnudo y vulnerable. Con trazos que sangraban pasión. La densa niebla del otoño barcelonés se colaba por las rendijas de nuestra vida. Ahogando los momentos robados. Javier empezó a ausentarse más. Pretextando viajes a Madrid por asuntos familiares. Pero yo olía el perfume de mujer en sus camisas. Y eso me aliviaba. Perversamente. Al menos. Su infidelidad era simétrica. Un equilibrio en nuestra farsa. Con Eduardo. Las cosas se profundizaban, caminábamos por el parque de la Ciutadella al amanecer. Cuando los patos graznaban en el lago y los primeros Jaggers nos miraban de reojo. Y él me hablaba de su infancia en Valencia. De un padre pescador que lo había repudiado por ser demasiado sensible. La masculinidad es una cárcel. Luis. Decía. Entrelazando sus dedos con los míos bajo el puente de hierro forjado. Yo asentía. Recordando las palizas veladas de mi padre cuando me pillaba mirando a los chicos en la playa de Cádiz. Hombres no miran así. Hijo. Pero el peso de la doble vida me erosionaba. En el estudio. Mis diseños se volvían angulosos. Edificios que parecían prisiones con ventanas ciegas. Mis colegas.
Con sus chistes machistas sobre conquistar en las noches de after work en el Born. Me miraban con sospecha cuando rechazaba las invitaciones. ¿Estás casado? Pero pareces viudo. Bromeó uno. Y yo forcé una risa que sonó a eco vacío. Javier. Por su parte. Se volvía más posesivo, compraba flores en el mercado de San Antonio. Me besaba en la mejilla con una ternura fingida que me revolvía el estómago. Somos afortunados. ¿No? Murmuraba. Y yo quería gritarle que la fortuna era una ilusión. Como las vidrieras de Gaudí que ocultaban grietas en la piedra. Eduardo empezó a presionar. Suavemente al principio. Déjalo. Luis. Ven conmigo a París. O a cualquier sitio donde no tengamos que escondernos como ratas en el metro. Sus palabras eran miel envenenada. Porque en ellas veía la libertad, un estudio compartido en Montmartre. Lienzos y planos entrelazados. Besos sin reloj. Pero el miedo me paralizaba. ¿Y mi familia? La de Javier. ¿Con sus conexiones en el ayuntamiento que podían destrozar mi carrera? Una noche. Después de una discusión sorda en la cama, él de espaldas. Yo mirando el techo agrietado. Javier se levantó y escribió hasta el alba. Al día siguiente. Encontré una página suelta en la basura, perdí a mi amor en las sombras de la Rambla. Y el matrimonio me lo robó como un ladrón en la noche. Mi corazón se detuvo. ¿Eduardo? No. Imposible. Pero la semilla de la duda germinó. Enredándose en mis entrañas como hiedra en las paredes del barrio gótico. Las mentiras se acumulaban como facturas en el buzón de nuestro portal. Yo mentía a Javier sobre mis reuniones con clientes en el puerto. Mientras Eduardo y yo follábamos en su taller con la urgencia de condenados. Él mentía sobre sus viajes. Regresando con moretones que atribuía a caídas en el golf de Pedralbes. ¿Y Eduardo? Eduardo empezó a callar. Sus ojos ensombreciéndose como nubes sobre el Tibidabo. No puedo seguir siendo el secreto. Luis. Me dijo una tarde en la playa de Nova Icaria. Con las olas lamiendo nuestros pies descalzos. Merezco ser el todo. Yo lo besé para silenciarlo. Pero el beso sabía a sal y a despedida. Entonces llegó el pinchazo que lo cambió todo, una carta anónima en nuestro buzón. Con una foto granulosa de Eduardo y yo en el parque. Tomada desde lejos. La caligrafía era torpe, tu marido lo sabe. ¿Elige? Mi mundo se inclinó como un edificio en un plano fallido. Javier la había visto, lo supe por la forma en que dejó de escribir. Por el silencio que cayó sobre nuestra casa como una mortaja. Esa noche. Me esperó en el salón. Con el cuaderno abierto sobre la mesa de caoba. Páginas garabateadas con rabia, poemas sobre un amor perdido. Un hombre de ojos verdes, mis ojos robado por un matrimonio impuesto. ¿Eres tú? Dijo. Su voz un hilo quebrado. Todo este tiempo. Has sido tú el que me ha traicionado. No hubo gritos. No en nuestra Barcelona de susurros educados. Solo un vacío que succionó el aire de la habitación. Yo me quedé paralizado. Las palabras atascadas en la garganta como espinas de alcachofa. Javier cerró el cuaderno con un chasquido. Sus manos temblando. Pensé que eras mi salvación. Luis. Mi familia me obligó a casarme contigo para enderezarme. Pero yo. Yo te amaba de verdad. A mi manera torcida. Sus palabras me golpearon como un mazazo, él también era gay.
forzado en este lazo por padres que veían en el matrimonio la cura para debilidades. Eduardo había sido su amor primero. Años atrás. Antes de que las familias nos unieran en una farsa cruel. Lo perdí por ti, murmuró. Y en ese instante. El turning point me hundió en el abismo, no era solo mi secreto, éramos dos víctimas enjauladas. Y Eduardo. El puente que ambos habíamos cruzado en direcciones opuestas. El silencio se extendió como la niebla del Besós, envolviéndonos en un limbo donde las confesiones flotaban sin tocar fondo. Javier se levantó, sirviéndose un brandy del mueble bar. Su silueta recortada contra las luces de la ciudad que parpadeaban indiferentes. Léelo todo, dijo, empujando el cuaderno hacia mí. Las páginas eran un torrente de dolor, versos sobre besos robados en la fuente de la princesa. Sobre noches en que soñaba con Eduardo mientras yacía a mi lado. Sobre el odio que había cultivado hacia mí. El intruso impuesto. Cada línea era un puñetazo al estómago. Un recordatorio de que mi traición era solo el eco de la suya. Yo leí hasta que las lágrimas empañaron la tinta. Sintiendo como mi identidad se deshilachaba, no era el villano. Ni el héroe, era el peón en un juego de clases y prejuicios que nos había masticado a ambos. Esa noche no dormimos. Javier se encerró en su estudio. Y yo me acurruqué en el sofá de la terraza. Mirando cómo las estrellas se ahogaban en la contaminación lumínica de Barcelona. Llamé a Eduardo al amanecer. Mi voz un graznido ronco, todo se ha roto. Él llegó en taxi. Con el pelo revuelto y una chaqueta de cuero gastada. Y nos sentamos en la cocina. Bebiendo café negro que sabía a hollín. Le conté todo, la carta. El cuaderno. La revelación de que Javier lo había amado primero. Que nuestro triángulo era un nudo gordiano atado por manos invisibles. Eduardo palideció. Sus dedos apretando la taza hasta que los nudillos blanqueaban. Entonces, ¿quién soy yo en esto? ¿El premio o el verdugo? Su pregunta me dejó mudo. Porque en el fondo. Lo sabía, éramos todos verdugos de nosotros mismos. Cortando lazos con cuchillos romos en una ciudad que celebraba el amor en sus fiestas del orgullo. Pero lo ahogaba en sus salones privados. Los días siguientes fueron un purgatorio lento. Javier y yo nos movíamos como fantasmas en nuestra casa. Cocinando por separado. Durmiendo en habitaciones opuestas. Él volvió a escribir. Pero ahora las páginas estaban en blanco. Como si el dolor lo hubiera vaciado. Yo intentaba trabajar. Pero mis manos temblaban al trazar líneas en el AutoCAD. Edificios que se derrumbaban en mi mente como la antigua muralla romana bajo el peso del tiempo. Eduardo se distanció. Enviando mensajes esporádicos, necesito espacio. Luis. Esto es demasiado. Cada silencio era una puñalada. Un recordatorio de que el amor, en su forma más pura, era frágil como el vidrio de las lámparas de Gaudí. La tensión culminó una noche de tormenta. Cuando el viento del Mistral azotaba las persianas y el trueno retumbaba como cañones en la guerra civil. Javier irrumpió en mi habitación. El cuaderno en la mano. Sus ojos enrojecidos por noches de insomnio. «Basta de mentiras», gritó. Su voz rompiendo el dique de la civilidad. «Te odio por robarme a Eduardo. Pero más me odio a mí por dejar que esto pasara». Yo me incorporé. El corazón latiéndome en los oídos. Y por primera vez. Le devolví el golpe, tú me robaste la vida. Javier. Este matrimonio no fue elección mía, fue una cadena que nuestras familias forjaron para ocultar su vergüenza. Eduardo no es tuyo ni mío,
Es el espejo de lo que pudimos ser si no nos hubieran castrado el alma. Las palabras colgaban en el aire. Crudas y desnudas. Como cuerpos expuestos en una escultura de Dalí. Javier se derrumbó en el borde de la cama, sollozando con una vulnerabilidad que nunca le había visto. Lo amaba tanto. Antes de ti. Antes de todo. Pero te elegí a ti porque creí que podíamos construir algo real. Su confesión fue el clímax. No con fuegos artificiales, sino con la quietud de una herida abierta, nos abrazamos por primera vez en años. No como amantes, sino como supervivientes de un naufragio compartido. Perdóname, murmuró. Y yo susurré, solo si me perdonas tú. En ese abrazo, el nudo se aflojó, no era redención, sino reconocimiento, éramos hombres rotos. Pero hombres al fin. La tormenta amainó al alba, dejando un cielo limpio sobre la ciudad. Javier y yo hablamos hasta el mediodía, desentrañando los hilos, como su familia lo había casado conmigo para curar su debilidad tras ser pillado con Eduardo en una fiesta privada del liceo. Como la mía lo vio como un ascenso social. Decidimos divorciarnos. No con rabia, sino con la resignación de quien quita una venda de una llaga crónica. Él se mudó a un piso en el Ensanche. Llevando su cuaderno como un talismán de duelo, yo me quedé en el ático, vendiendo muebles para llenar el vacío. Eduardo regresó una semana después, con una botella de cava y una mirada que ya no pedía permiso. He leído sobre divorcios en los diarios, dijo, sentándose en la terraza con vistas al mar. Pero esto es libertad. Hicimos el amor esa tarde. No con la urgencia de antes, sino con la ternura de quien ha tocado fondo y ha aprendido a flotar. Javier, por su parte, empezó terapia en un centro discreto de l'Eixample, escribiendo ahora sobre sanación en lugar de pérdida. Nos cruzamos en una cafetería de la Rambla semanas después, él sonrió. Yo asentí. Y en ese gesto breve, pagamos la deuda, él con su soledad elegida, yo con mi amor recuperado. Hoy, Barcelona brilla con su luz implacable. Y yo camino por sus calles con Eduardo de la mano. No escondidos, sino visibles como las mosaicas de Miró en el MNAC. El matrimonio impuesto fue una cicatriz. Pero las cicatrices cuentan historias. ¿Y si el verdadero drama no es la pérdida, sino la valentía de soltar? Me pregunto. Mientras el sol se pone sobre el Mediterráneo. Si Javier algún día escribirá sobre mí no como el ladrón, sino como el compañero de cautiverio que nos liberó a ambos. La grieta se ensanchó como las fallas geológicas bajo la sierra de Collserola. Invisible al principio, pero destinada a tragarnos. Después de la revelación del cuaderno, Javier y yo entramos en una tregua armada. Un alto el fuego donde las palabras eran minas y los silencios trincheras. Él pasaba los días en su oficina del centro, negociando contratos de telas con proveedores de Tarragona, regresando con bolsas de la compra del mercado de Santa Caterina, pan con tomate, queso de cabra, aceitunas como ofrendas a un altar roto. Yo, en cambio, me hundía en el estudio, rodeado de maquetas de cartón que se desmoronaban bajo mis dedos temblorosos. Recordatorios de que mi mundo arquitectónico era tan frágil como el nuestro. Eduardo se convirtió en mi ancla y mi tormento. Nuestros encuentros eran robados. Ahora con un sabor a culpa, en su taller del Poblenou, donde el olor a pintura al óleo se mezclaba con el sudor de nuestros cuerpos, en paseos nocturnos por el puerto.
donde los yates de los ricos anclados nos miraban con indiferencia. No puedo seguir así, me confesó una noche, mientras fumábamos en la playa de Bogatel. Las olas lamiendo botellas vacías a nuestros pies. Javier es parte de ti, Luis. Y yo no quiero ser el segundo plato en una cena fría. Sus palabras me cortaron. Porque en ellas veía la verdad, mi corazón estaba dividido. No por elección, sino por lazos que la sociedad había tejido con alambre de púas. Intenté confrontar a Javier. Pero él esquivaba como un torero en la arena. Déjalo estar, me dijo durante una cena forzada en el restaurante El Champagnet. Con sus paredes cubiertas de azulejos modernistas y el bullicio de turistas ahogando nuestras voces. Brindamos con cava rosado. Pero el brindis fue por ausentes, por Eduardo. Por la juventud perdida en fiestas clandestinas de los 80. Por familias que preferían mentiras a verdades incómodas. Podríamos haber sido amigos, murmuró él. Sus ojos fijos en el jamón cortado en lonchas translúcidas. ¿En lugar de esto? Yo quise responder que los amigos no se casan por decreto. Pero el nudo en la garganta me silenció. Salimos a la calle Pla del Palau, donde el aire olía a fritanga y a mar. Y nos despedimos con un apretón de manos que duró demasiado. Cargado de lo no dicho. La presión interna crecía. Un volcán dormido bajo las calzadas de lava de l'Eixample. En el trabajo. Un proyecto grande, la rehabilitación de un bloque en el Raval, se me escapaba de las manos, el cliente. Un promotor ambicioso con bigote a lo Franco. Me presionaba, hazlo brillar. Luis. Barcelona no perdona la mediocridad. Yo asentía. Pero mis noches las pasaba despierto. Imaginando escapes imposibles, un billete a Lisboa con Eduardo. O peor. Una confrontación familiar en la casa de mis padres en Sevilla. Donde el sol implacable secaría cualquier lágrima antes de que cayera. Javier. Por su parte. Empezó a beber más. Su estudio llenándose de botellas de Rioja vacías. Y yo lo oía llorar en voz baja. Un sonido que me perseguía como el eco de las campanas de la iglesia de Santa María del Mar. Una tarde de lluvia torrencial. Que convertía las aceras en ríos caudalosos. Recibí una llamada de mi hermana desde Andalucía. Papá está mal. Luis. Ven. El viaje en AVE fue un borrón de campos dorados y túneles negros. Mi mente reproduciendo escenas, la boda. Con Javier tieso en el traje. Yo sudando bajo el velo de ilusión, las noches en que fingíamos pasión para los sirvientes. Al llegar. La casa familiar olía a azahar marchito y a sopa de ajo. Mi padre postrado en la cama con el rostro ceniciento. Murmurando sobre deudas pendientes. Hijo. Me dijo. Agarrándome la mano con dedos huesudos. Cuida de tu matrimonio. Es lo único que importa. Sus palabras fueron el último clavo en mi ataúd emocional, lloré en el patio. Bajo la parra que mi abuelo había plantado. Jurando que rompería el ciclo. De vuelta en Barcelona. La densa opresión me asfixiaba. Javier y yo habíamos llegado a un punto de no retorno, comidas en silencio. Donde el tintineo de los cubiertos era nuestra única conversación, roces accidentales en el pasillo que enviaban chispas de repulsión. Yo buscaba refugio en Eduardo. Pero incluso allí. La sombra de Javier se colaba, ¿él te toca así? Preguntaba Eduardo con celos velados. Y yo negaba. Pero la duda envenenaba el placer. La ciudad. Con su pulso incansable el metro atestado de la línea 3. Los grafitis de protesta en las paredes del Magba. Parecía burlarse de mí.
recordándome que la libertad era para los valientes, no para los atados. El damning se volvió insoportable cuando encontré el segundo cuaderno de Javier, escondido bajo el colchón. Páginas llenas de furia, Luis. El impostor. Me quitó a mi Eduardo con sonrisas falsas y promesas de estabilidad. Mi estómago se revolvió, no era solo dolor. Era una narrativa donde yo era el monstruo. Lo confronté esa noche. El cuaderno en la mano como una Biblia profana. «Esto no es verdad», grité. Mi voz rebotando en las paredes blancas. Él se limitó a mirarme, exhausto. «Es mi verdad, Luis. La que me queda». En ese momento, el Vic ACHA me explotó en chispas, no podíamos seguir conviviendo en esta tumba compartida. La carta anónima había sido el catalizador. Pero el verdadero turning point llegó como un terremoto silencioso. Uno de esos que Barcelona conoce bien desde el de 1428. Cuando las torres de la catedral se tambalearon pero no cayeron. Era un viernes por la tarde. El sol filtrándose a través de las persianas venecianas de nuestro ático, tiñendo el suelo de rayas doradas como cicatrices de látigo. Yo regresaba de una reunión en el ayuntamiento. Carpeta bajo el brazo con aprobaciones para el proyecto del Raval. Cuando encontré la puerta entreabierta. Dentro, Javier estaba de rodillas en el salón. El cuaderno principal abierto ante él. Y Eduardo, mi Eduardo, sentado en el sofá, con las manos en las rodillas y una expresión de perro apaleado. El aire se espesó, cargado de ozono como antes de una tormenta. «¿Qué coño haces aquí?», solté. La carpeta cayendo al suelo con un tut sordo. Eduardo se levantó de un salto. Su rostro pálido bajo la barba de 3 días. «Javier me llamó. Dijo que necesitábamos hablar. Los 3». Mi mirada voló a Javier, que se incorporó lentamente. Sus ojos rojos como los de un toro herido en la plaza monumental. «Es hora, Luis. No más sombras». Su voz era un murmullo, pero cortaba como cristal. Nos sentamos en un triángulo precario, yo en la butaca de cuero, Javier en el sillón orejero, Eduardo en el borde del sofá como si estuviera listo para huir. El silencio duró eternidades, roto solo por el zumbido distante del tráfico en la Gran Vía. Javier rompió el hielo, abriendo el cuaderno con manos que temblaban ligeramente. «¿Leíste lo mío?», dijo, dirigiéndose a mí. «Ahora escucha la verdad completa». Y procedió a leer. Su voz ronca tejiendo un tapiz de dolor, como había conocido a Eduardo en una exposición en el MNAC 10 años atrás. Un flechazo entre esculturas de bronce y luces tenues, como sus familias. Oliendo el escándalo. Los separaron con amenazas de desheredación, como me trajeron a mí como el matrimonio salvador. Un gay encubierto que encajaba en el molde sin salpicar barro. Eduardo asentía. Lágrimas surcando sus mejillas. Confirmando cada palabra. «Te amé a ti porque eras lo que Javier no podía ser, libre en secreto», me dijo. Su mirada suplicante. «Pero él. Él fue mi primero. Luis. Mi fuego». El suelo se abrió bajo mis pies, y yo, que había creído ser el rebelde, era solo el relevo en una carrera trágica. El shock me dejó tetere. La boca seca como el desierto de Almería. El cuerpo pesado como plomo. No grité. No acusé, solo me hundí en la butaca. Los ojos fijos en el patrón de la alfombra persa.
Mientras las piezas encajaban con un clic siniestro, las ausencias de Javier. Mis celos infundados. El perfume que olía a Eduardo en sus camisas. ¿Por qué ahora? Logré articular. Mi voz un hilo. Javier cerró el cuaderno. Porque la carta me obligó a mirarte de verdad. Y vi que tú también sufres esta mierda. Eduardo extendió la mano hacia mí. Pero la retiré, el tacto habría sido demasiado. Un incendio en una pólvora ya encendida. Nos quedamos así hasta el anochecer. Hablando en fragmentos, confesiones entrecortadas sobre noches de insomnio. Sobre familias que veían el amor queer como una mancha en el linaje. Cuando Eduardo se fue. Prometiendo tiempo. Javier y yo nos miramos como extraños en un funeral. Lo siento. Dijo él. Y yo solo pude asentir. El dolor un vacío que succionaba todo, ira. Amor. Esperanza. Esa noche. Solo en la cama quinsice que ahora parecía un desierto. Toqué fondo. Lágrimas calientes rodaron por mis sienes. Empapando la almohada de lino egipcio. No era solo la traición, era la realización de que mi vida había sido una performance. Un guión escrito por otros donde yo era el secundario trágico. Barcelona. Afuera. Continuaba su sinfonía, risas en los bares del gótico. Claxones en la ronda litoral. Pero yo estaba aislado en una burbuja de silencio ensordecedor. Dormía ratos. Soñando con cadenas rompiéndose en la forja de un herrero invisible. Despertando con el corazón latiendo como un tambor de flamenco enloquecido. Al día siguiente. El tetere persistía. Fui al estudio como un autómata. Firmando planos con iniciales que no reconocía como mías. Mis colegas notaron la sombra en mi rostro. ¿Todo bien? ¿Luis? Pareces haber visto un fantasma. Pero sonreí. La máscara catalana intacta. Javier dejó una nota en la nevera, hablemos con un terapeuta. Mañana. 18H. Clínica de l'Eixample. La idea me aterrorizó y alivió, por primera vez. Veíamos una salida. No una rendición. Eduardo no llamó. Y eso dolió más que cualquier puñetazo. Caminé por el Parkwell al atardecer. Entre las columnas retorcidas que Gaudí había esculpido como raíces de un árbol mítico. Buscando respuestas en las vistas panorámicas de la ciudad. ¿Podía perdonar? ¿Quería? El sol se hundía en el horizonte. Tiñendo el mar de sangre. Y yo me senté en un banco. Dejando que el viento me azotara como un látigo de realidad. El turning point no era el fin, era el umbral. Un portal hacia lo desconocido donde el dolor se transmutaba en posibilidad. La sesión con el terapeuta fue un ritual incómodo. Como desvestirse en una habitación llena de extraños. La clínica en el Eixample olía a lavanda sintética y a confidencias ajenas. Con sus sofás beiges y diplomas enmarcados en las paredes proclamando maestrías en psicología de la Universidad de Barcelona. Javier y yo llegamos por separado, él en su Audi reluciente. Yo en el metro sudado. Y nos sentamos uno al lado del otro sin tocarnos. Como convictos esperando juicio. La terapeuta. Una mujer de 50 con gafas de montura roja y acento valenciano suave. Nos invitó a comenzar por donde duela. Javier habló primero. Su voz un río desbordado, el cuaderno como catarsis fallida. El amor por Eduardo como una herida supurante. El matrimonio como una prisión dorada forjada por padres que veían la homosexualidad como una moda pasajera de los 70. Pensé que Luis era mi salvación. Confesó. Girándose hacia mí con ojos que brillaban de lágrimas contenidas.
Pero lo convertí en mi carcelero sin querer. Yo escuché. El estómago revuelto. Hasta que mi turno llegó. Mis palabras salieron a tropel, la llegada a Barcelona como un sueño americano torcido. El beso con el pastor que me marcó para siempre. La farsa nupcial como un contrato de sangre. Te odié por un tiempo. Admití. Pero ahora veo que nos odiábamos a nosotros mismos más. La terapeuta asintió. Garabateando en su blog. Y nos asignó tareas, escribir cartas no enviadas a Eduardo. Confrontar a nuestras familias. Salimos exhaustos. Pero con un hilo de conexión nuevo. Frágil como el hilo de una telaraña. En la calle. Bajo los plátanos de la avenida. Javier me tocó el hombro. Gracias por venir. Yo asentí. Y por un instante. Vi en él no al enemigo. Sino al hermano de cautiverio. El clímax se gestó en los días siguientes. Un crescendo sutil como el build-up de una sardana en la plaza San Jaume. Eduardo rompió el silencio con una llamada a medianoche: necesito verte. Solo a ti. Nos encontramos en La Fonda. Un bar de tapas en el Born donde las paredes rezumaban historia. Allí había conspirado Primo de Rivera. Decían. Y pedimos patatas bravas y albariño para lubricar la verdad. Él llegó con ojeras profundas. Su chaqueta de pintor salpicada de azul cobalto. Javier me contó todo. Dijo. Sus dedos jugueteando con el borde de la copa. Sobre cómo os unieron como a perros en una riña. Hablamos hasta que el bar cerró. Desgranando el nudo, como Eduardo había huido de Javier años atrás. Herido por el rechazo familiar. Y como yo había sido el bálsamo inesperado. Os amaba a ambos. Confesó. Su voz quebrándose como cristal bajo el tacón. Pero no puedo ser el puente que os une, me parte. Yo quise abrazarlo. Prometerle el mundo. Pero en cambio. Solté la bomba que había estado fermentando: quiero el divorcio. Eduardo. ¿Limpio? Y luego. Si quieres. Empecemos de cero. Sus ojos se iluminaron. Pero con una tristeza profunda. ¿Y Javier? ¿Lo dejas pudrirse? Esa pregunta me impulsó al clímax verdadero. No en palabras gritadas. Sino en una decisión visceral. Llamé a Javier esa misma noche. Desde la puerta del bar. Con el eco de risas ajenas de fondo. Ven al ático. Ahora. Él llegó en 15 minutos. El pelo revuelto por el viento del gregal. Y lo encontramos allí. Los tres en el salón iluminado por una lámpara de pie que proyectaba sombras largas como dedos acusadores. Esto acaba esta noche. Declaré. Mi voz firme por primera vez en meses. No más cuadernos. No más secretos. Javier. Firma los papeles mañana. Eduardo. Quédate si quieres construir. O vete si no. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por la respiración entrecortada de Javier. Él se levantó. Caminando hacia la ventana que daba a la plaza de Cataluña. Donde las fuentes borboteaban indiferentes. Siempre supe que llegaríamos aquí. Murmuró. Pero duele como el infierno. Eduardo se acercó a él. No con pasión. Sino con compasión. Posando una mano en su hombro. Lo siento. Viejo amigo. No fue por odio. Y entonces. El momento pivotal, Javier giró.
abrazando a Eduardo brevemente. Un gesto de cierre que liberó el aire viciado. Ve con él. Luis. Mereces el sol. No esta penumbra. No hubo besos de reconciliación. Ni promesas grandiosas, solo la quietud de tres hombres despidiéndose de sus fantasmas. Eduardo y yo nos quedamos solos después. Sentados en la terraza con una botella de tinto de la Do Penedès. Mirando cómo las luces de la ciudad parpadeaban como estrellas caídas. Esto es real. Susurró él. Y yo asentí. El corazón latiendo con una libertad aterradora. El clímax no fue explosivo, fue una exhalación. El aliento contenido durante décadas escapando por fin. Dejando espacio para lo que vendría. El Uca Otrao se desplegó como el amanecer sobre la costa de la Costa Brava. Lento y teñido de rosas y naranjas. Pero con el frescor salino de lo inevitable. El divorcio fue un trámite burocrático en el juzgado de la calle Aragó. Con abogados de corbatas estrechas y sellos que olían a tinta fresca. Javier y yo firmamos sin mirarnos mucho. Dividiendo bienes como quien reparte cartas en un póker perdido, el ático para mí. Su colección de arte para él. La cuenta conjunta disuelta como un mal sueño. Sin rencores. Dijo él al salir. Extendiendo la mano. Y yo la apreté. Sintiendo callos que no recordaba. Marcas de una vida compartida en vano. Él se mudó a un piso modesto en el Sarriá. Cerca de los jardines donde los niños jugaban al fútbol y las señoras paseaban chihuahuas. Empezó a escribir de nuevo. Pero ahora en un blog anónimo bajo el seudónimo Sombra Catalana. Entrada sobre sanación queer en una sociedad que fingía progresista desde el referéndum del 78. Lo leía a escondidas. Notando cómo el veneno se convertía en bálsamo, perdí un amor. Gané un espejo. Su castigo no fue legal. Sino interno, noches de insomnio donde el eco de Eduardo lo perseguía. Pero encontró redención en un grupo de apoyo en el Casal La Moda. Donde hombres como nosotros compartían testimonios alrededor de mesas con infusiones de manzanilla. Por mi parte, la curación fue un camino tortuoso. Pavimentado con terapia semanal y caminatas solitarias por el Montjuïc. Donde los pinos susurraban secretos al viento. Eduardo y yo nos mudamos juntos a un loft en el 22 @. El distrito digital que bullía de startups y murales street art. Un espacio con techos altos y vistas al mar que nos recordaban que la vida podía expandirse. No fue idílico, discutíamos por tonterías él dejando pinceles en la encimera. Yo obsesionado con planos perfectos. Pero cada pelea terminaba en risas. En besos que sabían a victoria. Somos los supervivientes. Me decía él. Trazando mi espalda con un dedo manchado de carboncillo. La familia fue el precio más alto. Llamé a mis padres una noche de lluvia. El teléfono pegado a la oreja mientras Eduardo dormía a mi lado. Me divorcio. Y soy gay. Solté. Sin preámbulos. El silencio al otro lado fue un abismo, mi madre sollozó. Mi padre gruñó algo sobre decepciones. No volví a Andalucía por meses. Pero cuando lo hice. Para el funeral de mi tía en Córdoba. Las abrazadas fueron torpes pero reales. Te queremos. Hijo, murmuró mi madre en el cementerio. Bajo olivos centenarios. Y aunque el perdón tardó. Llegó como la lluvia que riega viñedos secos. Javier pagó su parte, perdió amigos de la alta sociedad que chismorreaban en cenas del círculo ecuestre. Pero ganó aliados inesperados, un primo que salió del closet en solidaridad. Eduardo. El catalizador. Encontró paz en su arte.
exponiendo una serie de pinturas sobre amores imposibles en la Galería del MACBA, donde yo inauguré con un discurso breve: el amor no se impone, se elige. La prensa local lo cubrió un artículo en La Vanguardia sobre la nueva ola queer en Barcelona. Y en las fotos, los tres sonreíamos. No como triángulo, sino como constelación dispersa. La sanación no fue lineal, hubo recaídas. Noches en que el fantasma del cuaderno me despertaba sudando. O cuando Javier enviaba un email borracho pidiendo solo hablar. Pero cada paso era un ladrillo en un nuevo edificio. Mi carrera despegó con el proyecto del Raval. Un bloque de viviendas inclusivas con terrazas comunitarias. Eduardo vendió 3 lienzos a un coleccionista de Madrid. Javier publicó un poemario autoeditado que se agotó en la Feria del Libro del Noul. En el día a día, la libertad se manifestaba en detalles: desayunos con churros en la Barceloneta sin mirar el reloj. Fines de semana en la casa de campo de un amigo en el Alpenedés, donde bebíamos vermut y bailábamos salsa bajo las estrellas. Barcelona, que una vez me había asfixiado, ahora me abrazaba con sus brazos abiertos, el orgullo con sus carrozas multicolores. Los mercadillos de Sant Cugat donde comprábamos frutas maduras. Los atardeceres desde el teleférico del puerto, con el skyline como un sueño realizado. Meses después, el Deam se asienta como la polvo de Gaudí en las cornisas de la Pedrera. Sutil pero persistente, recordándonos que las historias no terminan con un punto final, sino con un interrogante suspendido. Camino por la Rambla una mañana de sábado, con Eduardo a mi lado llevando una bolsa de libros de la FNAC. Y nos detenemos en el puesto de castañadas. El aroma a castañas asadas mezclándose con el perfume de las flores del mercado de Les Flors. Javier nos envía un mensaje: exposición mía en el CCCB. Venid. Vamos. Por curiosidad y por cierre. Y allí, entre paneles de texto y fotos en blanco y negro de parejas queer de los 60, vemos su nueva serie, Cadenas rotas. Poemas impresos en papel reciclado que hablan de imposiciones y liberaciones. Él está junto a una escultura de alambre retorcido, charlando con un grupo de jóvenes activistas. Su sonrisa genuina por primera vez en años. Nos saluda con un abrazo grupal. Breve pero cálido. Y nos cuenta de su nuevo amante. Un profesor de literatura del UB con gafas redondas y pasión por Lorca. La vida sigue. Dice. Y yo asiento, sintiendo el peso levantado. Eduardo compra el catálogo, dedicándolo, para los que rompimos el molde. Con cariño. Joder. De regreso en el loft, mientras el sol se filtra por las claraboyas. Me siento en el balcón con un café solo, mirando el horizonte donde el mar se funde con el cielo. Eduardo pinta en el interior, tarareando un fado portugués que recogimos en un viaje fugaz a Lisboa. Y por un momento, todo es perfecto, no exento de sombras, pero iluminado por ellas. Pienso en el cuaderno original, ahora guardado en una caja en el armario. Un relicto como las ruinas romanas bajo el metro. ¿Valió la pena el dolor? Sí. Porque nos forjó. La pregunta final que me ronda, mientras el viento trae ecos de guitarras flamencas desde un bar lejano, es esta: en una ciudad de máscaras como Barcelona, ¿quién decide cuándo el amor es verdadero? No las familias. No los anillos impuestos. Sino nosotros. Con nuestras plumas clavadas en el papel de la vida. Escribiendo finales que nadie espera. Y si el eco de esa noche en el salón persiste, el chasquido del cuaderno. El abrazo de despedida. Que sea un recordatorio: la libertad no se regala, se arranca. Con uñas y dientes.
Bajo el sol implacable de esta tierra que nos vio nacer y renacer.